أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فتور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا
فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العلي العظيم.
सलवात पढ़ी मोहम्मद वाले मोहम्मद के साथ सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ अल-हय्य के तमाम अरकान का कि जिन्होंने इस काबिल समझा कि मैं आप सबके सामने आके जनाब सैयदा के मसाइल बयान कर सकूं। और आज शब शहादत में जनाब सैयदा है, फ़ज़ाइल नहीं पढ़ूंगा, सिर्फ मसाइब नज़र करूंगा। एक बार जितनी बुलंद हो सकती है सलवात पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद के साथ। इसका अगर थोड़ा सा वॉल्यूम बढ़ सकता है तो बढ़ा दीजिएगा। इजाज़त आप सबकी, बुजुर्गों के सीनियर्स बैठे हैं, मैं इजाज़त के साथ। आले मोहम्मद कहते हैं कि हमारी गुर्बत पे ऐसे रोया करो जैसे हमें रुला रुला के मारा गया है। तो बस, और इमाम ज़माना फरमाते हैं कि जब तक हम तुम्हारी आंखों की तरफ इशारा नहीं करते आंख में आंसू भी नहीं आते। तो अपने वक्त के इमाम को याद कीजिएगा। मैं मसाइब के चंद बंद नज़र करता हूँ। गिर चुका दे फातिमा पे, अब है जख्मी मोहम्मद की बेटी। हाय एक दिन सर झुकाए अपने हुजरे में बैठी हुई, फिर हुसैना के अम्मा से कहने लगे, आंख में क्यों है आंसू, बताओ मुझे। फातिमा ने कहा, मेरे नूरे नज़र आज अम्मा की याद आ रही है मुझे। सुन के माँ की सदा दिल तड़पने लगा। अरे रोके शबीर ने फातिमा से कहा, क्यों छोड़ जाती है माँ, क्यों छोड़ जाती है माँ। माँ सब सिखाती है, अल्लाह एक पंजतन पांच, मातम भी माँ ने सिखाया। ये भी माँ ने बताया जब मसाइब हो तो आंख में आंसू होने चाहिए। एक चीज नहीं सिखाती। मौला ने सवाल किया माँ से, क्या कहा? अरे उंगली पकड़ के चलाया, सीने से अपने लगाया, इन 3 सालों में अम्मा तुमने बहुत कुछ सिखाया। अरे माँ से बिछड़ के जीते हैं कैसे, क्या ये सिखाती है माँ। क्यों छोड़ जाते हैं माँ, क्यों छोड़ जाती है माँ। एक और एहसास बयान करता हूँ, सुनेंगे क्या है माँ। अरे जब से लगा ताज़ियाना, मुश्किल था मुझको सुलाना। अरे जब हाथ देखा तुम्हारा, तब जाके मैंने ये जाना। हो हाथ जख्मी
फिर भी थपक के लोरी सुनाती है माँ। क्यों छोड़ जाती है माँ, क्यों छोड़ जाती है माँ। सख्त बंद है, मैं नजर करता हूँ और दुआ करता हूँ खुदा किसी माँ पे ये वक्त ना आए जो मैं बयान कर रहा हूँ, जो महसूस कर सकता है वो महसूस करे। क्या देखा मौला ने। किस्सा मुझे एक माँ का भैया हसन ने सुनाया। अरे बेटा वही सामने था जब माँ ने खाया तमाचा। अब अपने घर में बच्चों से अपना चेहरा छुपाती है माँ। क्यों छोड़ जाती है माँ, क्यों छोड़ जाती है माँ। और दरवाजा जब से गिरा है पहलू शिकस्ता हुआ है। अरे टूटी हुई पसलियां हैं शबीर सब जानता है। तकलीफ में हूँ बच्चों को अपने कब ये बताती है माँ। क्यों छोड़ जाती है माँ। एक सवाल किया गरीब ज़हरा ने माँ से, और वो सवाल उन बच्चों पे एहसान जिनकी माएँ चले गई हैं। खुदा जिनकी माएँ जा चुकी हैं इस दुनिया से उनके दर्जात बुलंद फरमाए और जिनकी सलामत है उनका साया सलामत रखे। क्या कहा मौला ने। अरे शब्बीर ने पे सदा दी क्या छोड़ जाओगी तुम भी। अरे क्यों ऐसा कहती हो अम्मा, रहती नहीं माँ किसी की। अच्छा बताओ क्या दूर जाके फिर लौट आती है माँ। क्यों छोड़ जाती है माँ। मौला ने जैसा सवाल किया वैसा जवाब दिया। शहजादी ने क्या कहा। अरे माँ ने कहा फिर ये शबीर से हर माँ तो आती नहीं लौट के। ऐ मेरे दिल मेरे नूरे नज़र ज़हरा का अब तुमसे वादा है ये। अरे जब तुम बुलाओगे आएगी माँ सीने से अपने लगाएगी माँ। एक रोज ऐसा भी आया अरे था फातिमा का जनाजा। रुख से कफन जब हटाया शबीर ने माँ से पूछा अरे क्या प्यार है के ज़ेरे कफन भी आंसू बहाती है माँ। या ज़हरा क्यों छोड़ जाते हैं माँ। एक एहसास और बयान करता हूँ, सुने माँ क्या है।
इस फिक्र में जाग जाना, प्यासा ना हो मेरा बेटा। एहसास है मुझे को अम्मा, क्या प्यार होता है माँ का। रातों को उठ के बेटे को अपने पानी पिलाती है माँ। क्यों छोड़ जाती है माँ। इस नौ एक आखिरी बंद, एक नया बंद सुनाता हूँ आपको। यहाँ तक ना हो आपने सुना होगा, लेकिन यकीन करें जनाब सैयदा की शहादत के बाद जब भी मेरे मौला अली घर आते थे एक सवाल करते थे, फिजा मेरा हुसैन कहाँ है। हमेशा एक ही जवाब, जब से माँ गई है हुसैन माँ की कब्र से घर नहीं आते। मेरे मौला ने क्या देखा, महसूस कीजिएगा जो देख सकता है। अरे जहरा की तुरबत पे जाके देखा अली ने ये अक्से, शबीर लिपटे हुए हैं, कहते हैं अम्मा चलो घर। तुम जानती हो सोता हूँ मैं जब मुझको सुलाती है माँ। और बिन माँ के बच्चे से आके जब हाल पूछा अली ने, हाय रजा और ज़ीशान, शबीर रो रो के बोले, ए बाबा घर में लगता नहीं दिल जब याद आती है माँ। क्यों छोड़ जाती है माँ, क्यों छोड़ जाती है माँ। आपने एक सवाल सुना मौला का, जब बीबी के जनाजे पे बच्चों को बुलाया गया ना, तो इमाम हुसैन नहीं आए। आवाज़ दी जब तक अम्मा नहीं बुलाएंगे हुसैन नहीं आएगा। बंदे कफन टूटे, मौला हुसैन आए, माँ के गले लगे। एक बात की मौला ने माँ से कहा कि माँ वादा करो, तुमने बुलाया हुसैन आ गया, लेकिन जब हुसैन याद करेगा तुम आओगे। बस 2-3 बंद गरीब ज़हरा की मुसीबत के मैं बयान करता हूँ कि मौला ने कहाँ याद किया माँ को, किस हाल में याद किया। अरे जिस दम हुसैन जीन से आए जमीन पर, आंखों में खाक और बदन था लहू में तर। जब सर उठा के देखा तो धुंधला गई नजर, देखा कोई ज़ैफ़ा चली आती है इधर। अरे अम्मा की खुशबू आई तो उठने लगे हुसैन। अरे ताज़ीम जब ना हो सके कहने लगे हुसैन। अम्मा अम्मा, अरे जख्म इतने हैं कि
जख्म इतने हैं कि उठा नहीं जाता, अम्मा जख्म इतने हैं कि उठा नहीं जाता, अम्मा। अरे मिलके 9 लाख ने, मिलके 9 लाख ने इतना मुझे मारा, अम्मा जख्म इतने हैं कि उठा नहीं जाता, अम्मा। मुझे नहीं पता गरीब ज़ाहिरा ने किसे जनाब सकीना के सदके में बेटी अता की है ना, जो बेटी को सीने से लगाता है ना, मौला ने क्या कहा, एहसास सुनिएगा। अरे इससे पहले के मेरी बेटी ये मंज़र देखे, शिमर से कह दो उतर जाए मेरे सीने से, देखो सोती है यहाँ, अरे देखो सोती है यहाँ मेरी सकीना, अम्मा जख्म इतने हैं कि उठा नहीं जाता, अम्मा। सख्त बात है, मैं नजर से करता हूँ। मैं जब भी कोई सख्त बात पढ़ता हूँ माफ़ी मांगता हूँ। अज़ादार हैं, अज़ादारों का दिल नाजुक होता है, लेकिन मसाइब सुने मौला ने क्या कहा, माँ से क्या क्या सहा मौला ने। अरे गुर्ज तलवारों तबे नेज़ा भाला मारा, जिसको कुछ भी न मिला उसने तमाचा मारा, मुझ पे बरसा दिया, अरे मुझ पे बरसा दिया जो हाथ में आया, अम्मा जख्म इतने हैं कि उठा नहीं जाता, अम्मा। एक बंद और नजर करता हूँ, लेकिन ये सोच के सुनिएगा, ये उसके मसाइब हैं जिसके पास मातम करने के लिए हाथ भी नहीं थे। अब्बास को याद करते हैं ना, मुश्किल में अलम के साए में आ जाते हैं। ये सिर्फ मौला अब्बास हमारी उम्मीद नहीं, आले मोहम्मद की उम्मीद का नाम अब्बास है। मौला जानते थे अम्मा अब्बास को आवाज़ देंगी, क्या गुर्बत सुनाई मौला अब्बास की, सुनिएगा। अरे मैंने देखा है उसे चेहरे के बल गिरते हुए, कट चुके हाथ मेरा भाई उठेगा कैसे, देके आवाज उसे, अरे देके आवाज उसे तुम ना बुलाना, अम्मा जख्म इतने हैं कि उठा नहीं जाता, अम्मा। आखिरी बंद और आपसे इजाजत। जनाब सैयदा आपके आंसू को अपने रुमाल में जगह अता फरमाए। यकीन करें जब आप फर्श पे आते हैं ना, तो एक माँ आती है जिसके एक हाथ में रुमाल होता है, दूसरा हाथ पसलियों पर होता है, वो पुरसा लेने आती है, आप हक अदा कर रहे हैं पुरसे का। बस आखिरी बंद नजर करता हूँ, क्या कहा मौला ने, क्या गुर्बत थी।
अरे कितने अरमान मेरे दिल में ही दम तोड़ गए। देखो तन्हा अली अकबर भी हमें छोड़ गए। छिद गया बैठी से, अरे छिद गया बैठी से अकबर का कलेजा। अम्मा जख्म इतने हैं कि उठा नहीं जाता। अम्मा बराए ज़हूर इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम बुलंद से बुलंद तर सलवात पढ़ दिए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dr. Sayyid Shabbir Kirmani, respected elders, brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sir Fatah is requested for the Salah Sawab of the marhumin listed on the screen and for all marhumin. Al-Fatiha. Ayyam is requested for the names listed on the screen and for all those in need here and elsewhere. Bismillahir Rahmanir Rahim. أَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ يَكْشِفُ السُّوءَ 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 أَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ يَكْشِفُ السُّوءَ. Join the ladies tomorrow for the Majlis of Fatima at 10:30 a.m. The Majlis will take place in the Gents Main Hall by Zakra Sababimani. To contribute towards the Tabarruk and Hadiyah, please contact Sister Rafia Natani at the number listed on the screen. Masjid Hayy is honored to welcome Doctor for a healthcare talk on Thursday, December 12th during the main program. The focus of the talk will be on blood pressure and diabetes, two crucial topics for maintaining good health. This session is open to both gents and ladies, and attendees will have the opportunity to ask questions at the end of the presentation. The Hayy Youth is hosting an annual youth bonfire on Friday, December 13th. Join them at Masjid Hayy for a night around the bonfire from 7 p.m. to 11 p.m. Anyone ages 14 to 21 is welcome to join in on the discussion and activities. Please sign up using the link displayed on the screen. The management would like to remind all community members that parking along the curb of the mosque is not permitted. When vehicles are parking in no parking zones, it creates congestion and issues for those dropping off the disabled and elderly. We request that you use one of the ample parking spaces available. Please note that this policy also applies to parking during the Jummah programs. We appreciate your cooperation in this matter. At this time, I'd like to call Dr. Sayyid Shabbir Kirmani for tonight's majlis with a loud salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير والصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وقل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتاب الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر صدق الله العلي العظيم صلوا على محمد وآل محمد اللهم صل. My respected elders, brothers and sisters in Islam and Iman here in Florida, across the globe, wherever you may be hearing my voice, Salamun alaikum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Question: what was Islam's vision for humanity? We've come to the culmination of our conversation in 3 nights, tonight being the last night, where we are discussing the Lady of Light. And we left off an understanding that the revolutionary spirit of Karbala is embodied through the character of Fatimah al-Zahra that she instilled in her children on the first night. On the second night, we delved into the sermon of Fadak and how scholars throughout the Muslim tradition, not Shia scholars, the likes of Ahl Sunnah scholars such as Ibn Tayfur and others, have documented the eloquence of Bibi Fatima in the books such as Balaghatun Nisa, the eloquence of women. And we highlighted that that khutbah was not, and that sermon was not about Fadak as much as it was about the justices and injustices in society. And we left off saying that Will Durant, in his book, The Story of Civilization, a book that's been highlighted from Wall Street to Silicon Valley as a book that helps one understand the world as we exist in it, highlighted that no civilization, no great civilization is conquered from without until it destroys itself from within. And this is what they attribute the fall of the Roman civilization to, and many other civilizations in time. And we left off on this idea that when Bibi Fatima was highlighting that this injustice is taking place and justice should be established, and she was highlighting her position as related to Rasulullah, she was not highlighting it as nepotism, but rather she was highlighting to say to the world, look, if this is happening to me, the daughter of Rasulullah, what is happening to the Joe Schmo of society? What is happening to the Tom, Dick, and Harry of society, as they say? What's happening to the average citizen? You know, if you want to know, there's something that they study in social theory that's called the median voter theory. By the way, this is something that people in the stock market also look at when they're trying to analyze that what is the sentiment in the market. And they say Trump tapped into MVT, the median voter theory, and he understood what was the most important element for the average voter. And so now our conversation gets into the third leg, which is from Medina to the modern world, Bibi Fatima's vision for a humanity, for society, in terms of justice, in terms of love, in terms of equality for all. Her vision is the vision of her father. Her vision is the vision of her husband, Ali al-Murtada. Her vision is the vision that Islam had. Her vision is the vision that Allah subhanahu wa ta'ala wanted for society. And her personality helps us understand it. To delve into and understand this, we have to look at the state of our current world today, number one, and how this mirrors the state of Medina 1400 years ago, number one. Number two, with respect to this, we have to look at what the Constitution of Medina said. How is it that this document from the early phase of Islam may be more groundbreaking than many of the documents that we even have today? How it was way ahead of its time, and how Medina at that time may have been similar to our world today. And the third element is, how is it that Islamic spirituality, what the Muslim philosophers, mystics, and spiritual Gnostics have said, not from the Shia school of thought, by the way, from the Ahl Sunnah school of thought, have said that Islamic spirituality is not complete without Fatimah al-Zahra. What did they say about that, and why? And finally, of course, it being a night to commemorate the Lady of Light, the daughter of Rasulullah, it would be a night for us to commemorate her tragedy so that we are able to infill our hearts with that love,
and perhaps the more of the Jamali attributes of Allah subhanahu wa ta'ala that we need more than ever now, perhaps in our world than ever. This is our agenda for tonight. Wherever you are, here in Florida or across the globe, send a salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli. Recall we mentioned last night that in her khutbah of Fadak, the sermon of Fadak, which has been documented by Islamic scholars throughout the times, Bibi Fatima highlights the reasoning behind certain ahkam. Why Allah mandated prayers, why Allah mandated zakat, why Allah mandated fasting, why Allah mandated justice in society, and all of these things. Now keep in mind, who is speaking here? This is the daughter of Rasulullah, who the Quran testifies to, whether she's in the ayah of Mubahila, accepted by all Muslims, as Nisa'ukum, whether she's in the ayah of Surah Dahr, Hal ata ala al-insana hina min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura, or whether she's in the ayah of Tathir, 33 of the Quran, and at various places. Furthermore, Rasulullah is documented on the record having saying, Fatima bad'atum minni, Fatima is a part of me. Whoever angers her, angers me. That anyone who, for example, if the ridaha, her will and her happiness is Allah's happiness and her will is Allah's will. Why is the Prophet highlighting these things? And what is the basis behind it? And when we look at the context behind it, you'll find there's an importance behind it. Allow me to explain. At the junction of when the Prophet comes to embark and share the story of Islam and the message of Islam to the world, as you've heard since time immemorial, that the state of women was not the best. They weren't often treated the best. And as a result of that, there was a situation where there's a man who comes to Rasulullah. He said, Ya Rasulullah, I committed a crime during the time of Jahiliyyah, the era of ignorance, that I don't know if I'll ever be forgiven. And so the Prophet says, you must have committed a crime, fine. But you didn't know at that time, now you know, and so Allah will inshallah have mercy on you. Have hope in the mercy of God. He says, no, my sin is magnanimous, it's too big. He says, he tries to explain to him. Eventually he says, no way, my sin's the worst. He says, is your sin bigger or is the rahmah of Allah, the mercy of Allah bigger? He said, okay, yeah, then the mercy of God is bigger. Okay. He said, what did you do? He said, I went on a trip, on a business trip. I'm condensing it. He said, our tribes were at war and we lost a battle to a tribe that was from Iraq, and we lost. And eventually we said that our women were taken by the other tribes, and eventually our daughters got married there, and eventually when they got married there, after some time they were given the choice that when we had a peace treaty and a truce between our tribes and their tribes many years later, they were given a choice and they said, let's let the wives decide, the daughters decide, who are now mothers and wives, let them decide if they want to come back to you or they want to stay with their new families. And so he said that some of them decided to come back, some decided to stay. He said, my daughter decided to stay. He said, from that point, I made it a point that I will never have any daughter who will survive. That means that I will bury her alive. He said, one day, I came back from a trip, and eventually there was a girl who used to work in our house. She used to help around the house. Every time I'd ask her, my wife, who's this? She would say, this is the neighbor's daughter. So I said, okay, no, I thought no big deal of it. I would go for my business trips, I'd come back. But eventually I felt an affinity for her. When I felt an affinity for her, like a paternal love type of thing, or care and affection, eventually my wife realized and noticed that I have this sentiment. And he says, I don't know what it is, but I feel like this is my daughter. And when she saw there was a window, an opening, the wife eventually, after some days, said, you remember you were on a business trip once, and eventually you came back, and we were expecting a child, and when we were expecting the child, you were wondering where's the child, and I told you the child was stillborn? I said, yeah. He said, well, the child wasn't stillborn. The child was born. But I couldn't tolerate you burying daughter after daughter alive. And so I gave this child to the neighbor. That child who comes to help us in our home is your daughter, our daughter. Now she said this after he's mentioned his affection. Now he said, Ya Rasulullah, that night I couldn't sleep. Because on one side, I knew the truth now, and I had an affection towards this daughter, and on the other side, I had given my word. And that's the most valuable thing for him in that society. He said the next day the door broke, and eventually this same daughter came, and when she came to the house, eventually, she said, I took her, and I took her towards the desert. When I took her towards the desert, I began to dig a hole.
into the ground. When I began to dig a hole into the ground, eventually I had made my decision. I threw her, my daughter, into the ground, and I began to throw sand on her. And when I began to throw sand on her, eventually she started to cry out and say, Baba, my father, why are you doing this to me? My father, I'm your daughter. Up until the point that he says, Ya Rasulullah, I could no longer hear her cries and screams. The narrations say that Rasulullah's eyes were like rivers by this time from crying. And he said, this is an act of a hard-hearted nation. And Allah's rahmah, mercy, does not come on a nation like this. And the point being that this was the state. In this state, Rasulullah comes forward and says that Fatima is Ummu Abiha. Fatima is the mother of her father. Fatima bad'atum minni. That he would smell the neck. He says, whenever I long for the fragrance of paradise, I smell the neck of Fatima. Now, why is he changing the paradigm so much? Because he's trying to help people understand who is this personality. Not only who is this personality, what is the position of women? What is the position of daughters? What is the position of wives? What is the position of mothers in society? Number one. Number two, come with me on this journey. Ibn Arabi, Muhyiddin Ibn Arabi. He's a scholar from Andalus, Cordoba, Granada, Spain. He's Spanish. He's the father of Islamic spirituality. Ayatollah Khomeini has studied him deeply, Ayatollah Bahjat, and many other scholars. He lived in Andalus. The same era, and from Andalus many people came. You may recall Maimonides. If you go to New York, you'll find Maimonides hospitals and things of this nature. He's considered the greatest physician and mind that the Jewish community ever produced. He spoke Arabic. He was also a product of this environment. So anyways, Ibn Arabi, Muhyiddin Ibn Arabi, a Spaniard, writes a book called Fusus al-Hikam and Futuhat al-Makki. These are two fundamental spiritual books. And he says in Islam, there are two forms of the attributes of Allah. There are Jalali and Jamali. If you remember your French classes, or if you speak another language such as Urdu or the likes, there are some languages that have masculine and feminine tenses, as you're aware. There's some, for example, that say un or un, and there's others that say like these concepts of gender. Similarly, he says when it comes to the attributes of God, there are some Jalali attributes of God and there are some Jamali attributes of God. Stay with me here. Jamali and Jalali. Jalali being those things that have to do with the power, might, and awe of God. That is Qahar, Jabbar. These traits, the one who is established. And then there are traits of Allah that are called the Jamali traits, the beautiful traits of Allah. Rahman, Rahim, these types of things. And he says the masculine traits and the embodiments of those things in terms of our lives have to do with struggle, discipline. These have to do with the Jalali traits. Jamali traits have to do with love, harmony, compassion, peace. And he says that in terms of the embodiment of Insane Kamil, he says it's Rasulullah, Muhammad Arabi. This is called the Haqiqat Muhammadiyya, his term. That is, the height of what it means to be an insan is to be Rasulullah, right? As the poet says very beautifully, Rasulullah is Rahmatan lil Alameen. He's also the beloved of Allah subhanahu wa ta'ala. He's the most beloved in the sense that Allah subhanahu wa ta'ala wanted insan to understand, I created you as my best of creation, and aspirationally you aspire to Muhammad. You may not be able to get there, but aspirationally what you try to strive for, that's the peak of my creation. And that's why, as the poet says so beautifully, that jisme yasin ko saaye se alag rakha hai, noor ko usne andheron se alag rakha hai. Jisme, the Prophet's body was shadow. It didn't have a shadow. It was made of light. It was made of nur. The first thing Allah says, awal, the first thing that Allah created is the nur of Rasulullah, from which He split the nur of the Ahlul Bayt. This is a hadith and nur. I don't have the time to go into it. Jisme yasin ko saaye se alag rakha hai, नूर को उसने अंधेरों से अलग रखा है, और फासला इश्क की शिद्दत को बढ़ा देता है, इसलिए काबा मदीने से अलग रखा है. फासला इश्क की शिद्दत को बढ़ा देता है. This is why Medina and Makkah are separated, because the distance increases the love. The beloved of Allah is Rasulullah, and the beloved of Rasulullah is Fatimah az-Zahra. Why is that important?
You see, this ayah that I recited at the beginning of Surah Kawthar, where they called Rasulullah Abtar, As bin Wa'il called him Abtar, and not my words, Fakhruddin al-Razi, a scholar from Ahl Sunnah wal Jama'at, Tafsirul Kabir is his book that he did tafsir on the Quran. And he says clearly that this has to do with the progeny of the Prophet, because As bin Wa'il made fun of him and said, his progeny is not there. He lost 2 sons. He had another son, of course, with Maria al-Qubtiyya, his 3rd son, but that also died in infancy. His progeny continued from his daughter, as was understood by this personality and many others throughout times, Fakhruddin al-Razi or otherwise. But now comes the kicker about Bibi Fatima. Allah's Jamali attributes are not fully understood without the personality of Fatima Zahra. Therefore, the istidlal that Ibn Arabi came with was that a woman can reach to the heights of spirituality the same way a man can on the basis of the example of Fatima Zahra. That's the conclusion he came to. Otherwise, there was no example in Islam for a woman to get spiritual perfection. Ibn Arabi had to realize that even as an Ahl Sunnah scholar, he was not Shia, very clearly. I'm saying this to understand the maqam in the position of Fatima Zahra as a point of unity amongst Muslims, not disunity. Number 1. Number 2, what did Bibi Fatima say when she said in her khutbah Fadakiyya? When she said, number 1, Allah mandated salah. Why? So that pride is removed from your hearts. Humility enters your hearts. Allah wanted you to fast. Why? So that there is pure sincerity in your worship. Fasting is that one ibadah where you don't have to do anything. You have to refrain from things. And so you can't show off with it. There's no kibr. It's between you and your Lord. And so that's another aspect. But she said another very important aspect which relates to Medina at that time and today's world. She said Allah wanted justice to be established so that there is harmony between the hearts. That means if there's no harmony between the hearts, there's some justice lacking. This was the state of Medina right before the inception of the constitution of Medina. And by the way, this is not very far-fetched from our world. If you're looking at global events right now, the Prime Minister of France has just been sacked. What was he sacked on? He was sacked on a vote of austerity, saying that austerity needs to be taken place to balance the budget. Well, what happened? He was voted out by the left and the right. Why? Because the French people remember the French Revolution, when heads rolled. And when heads rolled, they have a fear of the general populace. Starmer, the UK Prime Minister, has pressure on him to stop and curb violence. Violence is on an uptick in Britain. Knife violence as others. And there's a lot of pressure in the UK on that. And what happened to the CEO of United Healthcare is in front of you just this morning in Manhattan in broad daylight, in cold blood. Cold blood, where does that term come from? Cold blood means emotionless, without any emotion. Bibi Fatima is telling you the solution to the problems that you and I are on the cusp of facing right now in front of our eyes. By the way, this is not my words. This is Karl Marx 200 years ago had identified this. And Marx said that history is nothing but economic movement one after the other. And he said the only thing that keeps people from going to the throats of those who are in power are things that keep them consumed. For example, religion. Now, when Marx said religion is the opiate of the masses, people say that he was against religion. He may or may not have been against religion. But what he was perhaps saying, that scholars on Marx say, is he was saying that that's what's keeping people busy. And that's what's keeping the veins and the throats of the wealthy and the powerful intact. But today, if he was living, he would say, Netflix is the opiate of the masses. He would say, social media is the opiate of the masses. Instagram is the, Facebook is the, fill in the blank is the. So he's not as an enemy of religion as much as he is an enemy of people being disconnected from reality, from his perspective and vantage point. Bibi Fatima said very clearly, you need justice in society. Otherwise, crime rises. Japan, Korea, China are facing the same dynamics if you follow the media there as well. So what I'm saying to you, this goes to the macro level and the micro level. If you want to go to a community level and find, is there harmony between the people, check if there's justice or not. And if there's not harmony amongst the people, that means that justice is lacking in some regard. So now come to the Constitution of Medina. In the Constitution of Medina, there's these warring factions.
Rasulullah highlights the ummah. Remember, the most important thing to the Arab at that time was one thing, which was the tribe. And so he said, we're going to change the tribe into one thing. The tribe is going to be the ummah. But who did he include into the ummah? You talk about pluralism, you talk about open-mindedness. The Jews of Medina were included in the ummah, in the constitution of Medina. In fact, Bibi Fatima was invited to a Jewish wedding by a Jewish family. You'll remember this very famous incident where Rasulullah didn't say, don't go. Rasulullah actually made arrangements for Bibi Fatima to go, and Bibi Fatima went to the wedding. Not only that, she went in divine wardrobe that descended from the heavens. The concept and the notion being, when Rasulullah is telling this, he's saying that Islam is not we're the chosen people of God, superiority complex, none of that. No, it's about humanity. Recall when Imam Ali sends Malik al-Ashtar to rule over Egypt. Egypt is predominantly Christian at the time, and he says, fill your heart, Malik, with the love of your subjects, and hope and have mercy on them the same way that you expect God to have mercy on you. This is embodied, according to Ibn Arabi, as the Jamadi, the beautiful attributes of God, which may be feminine in nature. But in the domain of spirituality, there's no gender. Things are above gender. That's why when it came to this, the Prophet embodied certain traits, but Allah subhanahu wa ta'ala above gender, the concept is there are attributes of a mother and a father that Allah embodies. How do we find those out? We find them out by virtue of these personalities. So the same vision of Rasulullah, the same vision of Amir al-Mu'mineen, the same is the vision of Fatimah al-Zahra, which was the vision that moved on to Karbala. Today, and not my word, Iqbal, the poet, when he says in his line of poetry, Maryam az yek nisbat Isa aziz, as seh nisbat Hazrat Zahra aziz. For one reason, Maryam is exalted. For at least three, Fatima is exalted. Now, many people say that, what's going on here? And he says, Iqbal, of course, you know, he's not Shia. He says, Noor-e chashma rahmatul lil alameen, un imam-e awwaleen wa akhareen. That he is the light of the eyes of the Prophet of Islam, of the first and the last. The last Prophet was the most esteemed of the Prophets. Un imam-e awwaleen wa akhareen, from the beginning to the end. And Banu-e tajdar-e halata, murtaza mushkil kusha sher-e khuda. That her husband's the one who has the crown of halata. Her family has the crown of halata. Of the ayah of the Quran, هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وعصيرا. Very clear and evident. And he continues on the lines of her son Hassan al-Mujtaba, her son Hussein al-Shahid bi Karbala. But the access, and this is perhaps what Iqbal is getting at, is the access of the Panjitan is Fatimah al-Zahra. The pivotal element of it is her. That doesn't mean that Rasulullah is not exalted. Of course Rasulullah is exalted. Of course Imam Ali is exalted. Of course Fatimah al-Zahra is exalted. In their own domains, in their own capacities. But together they complete the vision of God for humanity as we understand it. Fatih Khaybar, Amir al-Mu'mineen, he doesn't realize his full potential without Fatimah al-Zahra. Proof and dalil, Rasulullah himself says that had Fatima not had the kufu, someone who's on par with her spiritually, like Ali, there would be no one to marry her. What does that mean? To put this into context, Rasulullah, what does he say on the day of Khandaq? Khandaq, when the battle of the trench happens, he says a line that all Muslims accept, right? What is the line? ضربة علي يوم الخندق أفضل من عبادة الثقلين. That the strike of Ali on the day of Khandaq, why the strike of Ali on the day of Khandaq, is more greater than all of the worship of the two universes, the two worlds, wherever that means. Why? Because it was a state where there was trepidation. No one had the courage or the audacity to go and fight on the other side. It was only Ali who brought victory to the Muslims. You know, in our world, this is what Islam is about. Excellence in the battlefield of life, not just being passive. Yeah? Mo Salah tied the game in Liverpool today, right? Being excellent on I think they should give him his paycheck. The idea being that we should have excellence. Excellence is vital, it's important. Islam's not about just saying that this world has no value. Amir al-Mu'mineen shows us how to win in the battlefield of life. Rasulullah shows us how to win in the battlefield of life.
Is it not? Michael H. Hart in his book 100, he says he's the most influential person. Even if you don't like the guy, you have to accept that he's the one who had an immense impact on the human race, without a shadow of a doubt. Durant said the same thing, Gibbon said the same thing. You can't neglect Rasulullah's impact on this society, whether you agree with him or not, Muslim or non-Muslim aside. So Fatima al-Zahra also embodies that in the spiritual realm. But the glimpses of our life in speaking publicly and coming out and talking show what capacity that she had that publicly may not have been known, but in its majesty, in its magnificence, is something that is to reflect on. Final couple of thoughts. Ayatollah Najafi Marashi. I often remind myself, and I remind you, Ayatollah Najafi Marashi in his will to his son, he says at least 3 points from 25 referring to Fatima al-Zahra. I remind you, number one, he says with Fatima al-Zahra, make sure you memorize Khutbah Fadakiyya, he says to his son. He said many of the greatest intellectuals of the Arabic language have neglected it, number one. Number two, he says make sure that you, as much as possible, recite the tasbih of Fatima al-Zahra. And he says that Allah's messenger gave this to her in a state, in an environment where she was in need of help. And if there was anything better, Rasulullah would have given it. And the final element of this equation is the dynamic of make sure. Ayatollah Najafi Marashi says to his son, in your qunut of your salah, recite the dua بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها. That by Fatima, her father, her husband, her children, and the secret with which she is buried. Secret is a secret for a reason. We don't know what that will be. But on Yawm al-Qiyamah, perhaps it will be known. Ajrukum ala Allah. I've taken enough of your time. We turn our hearts to Medina. This is a night to give condolences to the Holy Prophet, a night to give condolences to Amir al-Mu'mineen, a night to give condolences to Fatima al-Zahra's entire family, to Zainab al-Kubra, to Hassan al-Mujtaba, to Hussein al-Shahid bi Karbala, to Umm Kulthum. The question that remains for the world is, this prophet who gave everything to the world, he gave his life, he gave his breath, he gave everything. He prayed for them. As the poet says about Rasulullah, ye hikayat hai koi, na koi afsana, ye hikayat hai koi, na koi afsana, sang baron pe tera abre dua ban jana. The people who are throwing stones on you, you're praying for them at Taif. This prophet, what happened that they said, what should we give you? He says, I don't want anything. I don't want anything. Not him, the Quran. What do you want? قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى. Just love for my near ones. What happened in the Muslim world that from that time, within 90 days of the Prophet leaving this world, his daughter had to cry out on the record for history to write, صُبَّتْ عَلَيَّ مَصَائِبٌ لَوْ أَنَّهَا صُبَّتْ عَلَى الْأَيَّامِ سَرْنَا لَيَالِيَ. Baba, my father, after you, that calamity befell me, that if it fell on the days, it would become the dark nights. This was the part of Rasulullah who's saying this. Bad'atun minni, Rasulullah says. What happened to the Muslim world? You know, throughout times when people have come to the school of the Ahlul Bayt, one of the main reasons that they cite, if you ask my friends who came from backgrounds, maybe Sunni backgrounds, and they became Shia, people in North Africa, people in, for example, the subcontinent and other places, they say one of the main things is Haqq al-Zahra, the right of Fatima al-Zahra. That is, that even if you ask of someone from a village, a simple person, they'll say, number one, did Fatima go to ask for fadak? And all Muslim historians, scholars say, yes, she did. And the second question that anybody asks is, did she get it? And you know what they respond? Throughout times, historians and scholars would say, oh, it wasn't hers to ask for. And the simple mind just says, just tell me, did she get it or not? I didn't ask you, did it belong to her or not? I just want to know, did she get it? I say no. The reality of the matter is, it was hers, and it was taken from her, and it was not given to her. Ajrukum ala Allah. Fatima al-Zahra is the one who will ask for mercy for the ones who have love for her. She will do shafa'ah, not my words. Ibn Arabi states that, the Sunni scholar from Andalus, that shafa'at, one of the intercessors on the Day of Judgment will be Fatima al-Zahra. Ajrukum ala Allah. But for you and I, in what state will she come? Azadaru do jumle masaib ki zahmat tamam. Riwayaton mein milta hai,
यौमुल क़यामत आवाज़ बुलंद होगी। कौन सी आवाज़? या अहल महशर गुज़्ज़ू अबसारकुम, ए अहल महशर अपनी आँखों को नीचे कर दो। क्यों? क्योंकि फ़ातिमा दरबार में आती हैं। और किस हालत में फ़ातिमतुज़ ज़हरा आ रही हैं? अजरुकुम अलल्लाह। जब बीबी आती हैं, एक लहू लहान कुर्ता है बीबी के साथ और 2 हाथ आते हैं बीबी के साथ। और रिवायत में मिलता है कि बीबी कहती हैं, जब पूछा जाता है कि ये क्या हैं और ये हाथ कैसे, ये पूछती हैं, जब पूछा जाता है बीबी फरमाती हैं, हाज़ा काफ़तानी अल-वलदी अल-अब्बास, ये जो हाथ हैं, ये दोनों बाजू, ये मेरे अब्बास, मेरे बेटे अब्बास के बाजू हैं जो बीबी शफात के लिए लेके आ रही हैं। और वो लहू लहान कुर्ता हुसैन गरीब का कुर्ता है। अजरुकुम अलल्लाह, हम हमेशा पुरसा देते हैं बीबी फ़ातिमतुज़ ज़हरा का, इमाम हुसैन का, बीबी ज़ैनब का। आज पुरसा दीजिए इमाम हुसैन को, आज पुरसा दीजिए बीबी ज़ैनब को, आज पुरसा दीजिए अली मुर्तज़ा को, आज पुरसा दीजिए रसूल खुदा को। क्योंकि रसूल की इकलौती बतूल बेटी इस दुनिया से जा रही है। कहते हैं कि जब बीबी इस दुनिया से जा रही हैं, उन्होंने अस्मा से कहा, ऐ अस्मा, मैं इस दुनिया से जा रही हूँ, ऐ अस्मा, कुछ देर के बाद मेरे बच्चे हसन हुसैन यहाँ आएंगे, उनको खाना खिला देना, मैं अपने हुजरे में जाऊंगी और कुरान की तिलावत फरमाऊंगी। जब मेरी आवाज तुम्हें सुनाई न दे, समझ लेना कि मैं अपने बाबा रसूल खुदा के साथ जा बसी हूं। अस्मा ने सुना, बीबी अपने हुजरे में गई, कुरान की तिलावत करती गई। वही सैयदा कुरान की तिलावत कर रही हैं। जब तिलावत कर रही हैं, आखिर ये मरहला आता है कि बीबी खामोश हो जाती हैं। इतने में दरवाजे पे हसन हुसैन दाखिल होते हैं घर में। कहते हैं, अस्मा, हमारी माँ फातिमतुज़ ज़हरा कहाँ है? अस्मा ने कहा है, बच्चों पहले कुछ खाना खा लो। बच्चों ने कहा है, हम अस्मा, आपने कब देखा, आपने कब जाना कि हम माँ के बगैर कुछ खाना खा ले? अस्मा, हमारी माँ कहाँ है? बीवी समझ गई। बच्चे माँ के हुजरे में दाखिल हुए, क्या देखा? माँ जवाब नहीं दे रही, फातिमतुज़ ज़हरा जवाब नहीं दे रही। नन्हे से हसन मुज्तबा, हुसैन शहीद, वही जो रसूल खुदा ने कहा, अल हसन अल हुसैन सैयद शबाब अहलिल जन्ना, अल हसन अल हुसैन इमामान कामा औ कादा। वो कहते, अम्मा जवाब दीजिए। कोई जवाब उस वक्त ना आया। आयतुल्लाह वहीद खुरासानी कहते हैं, ये मंजर अजीब है। रसूल अल्लाह और उलमा ये बयान करते हैं कि बादज एक मरहला ये आया कि मस्जिद नबी में सारे दरवाजे जो असहाब के थे सब बंद किए गए, मगर एक दरवाजा खुला रहा, अली व फातिमा व सद्दल अबवाबा इल्ला बाबा। ये दरवाजा खुला रहा। हसनैन दाखिल हुए, अली मुर्तज़ा मस्जिद में हैं, अली मुर्तज़ा मस्जिद में हैं। हसन हुसैन आते हैं, कहते हैं, बाबा अमीरुल मोमिनीन अली मुर्तज़ा, हमारी माँ इस दुनिया से रहलत कर गई, शहीद हो गई, कूच कर गई। कि आयतुल्लाह वहीद खुरासानी कहते हैं कि अली मुर्तज़ा बुलंद हुए, फिर जमीन पे गिर पड़े। फातह खैबर जमीन पे गिर पड़े, फिर उठे, कुछ कदम आगे बढ़े, फिर जमीन पे गश खा के गिर पड़े। आयतुल्लाह वहीद खुरासानी कहते हैं, फातह खैबर अली मुर्तज़ा, मस्जिद से घर तक कितना फासला था? 3 मरतबा अली मुर्तज़ा जमीन पे गिरे। ज़हरा का जख्म इतना भारी पड़ा कि अमीरुल मोमिनीन से खैबर उठाया गया, जख्मे ज़हरा भारी पड़ा।
अमीरुल मोमिनीन पहुंचे, अजरुकुम अल्लाह, मैंने सब खत्म किया। बीबी ने जिंदगी में वसीयतें फरमाई, अबुल हसन, अली मुर्तजा, गस्सिलनी फिल लैल, कफ्फिनी फिल लैल, दफ्फिनी फिल लैल। अली मुर्तजा, मुझे रात को गुस्ल देना, मुझे रात को कफन दीजिएगा और मुझे रात में दफनाइएगा। ये सब आपके सामने है, मैंने खत्म किया। एक मरहला, वही बेटी, रसूल खुदा की बेटी मादर हसनैन इस दुनिया से जा रही हैं। एक मरहला ये आया कि आखिरी विदा के लिए अमीरुल मोमिनीन बच्चों को सामने ले आए। वही अमीरुल मोमिनीन जो कफील ऐताम थे, यतीमों के कफील थे। हसन और हुसैन से कहा, ए हसन आजा, ए ज़ैनब आजा, ए उम्मे कुलसूम आजा, माँ से आखिरी विदा कर ले। बच्चे आखिरी विदा कर लो माँ से। बच्चे आए, सारी फातिमा ज़हरा को देखा, लख्ते जिगरे रसूल को देखा। खुदा जाने दिल पे क्या गुजरी, मगर शेख अब्बास कुम्मी नफ्सुल महमून में क़यामत बर्पा कर देते हैं। वही जो साहिब मफातिहुल जिनान हैं, उन्होंने लिखा कि इस मरहले में एक बच्चा था जो सामने नहीं आ रहा था। वो कौन था? वो वही था जो 6 माह तक फातिमा ज़हरा के शिकम में था। वो वही था जो बीबी से कहता था, अम्मा अम्मा अनल गरीब, अम्मा अम्मा अनल अतशान, अम्मा अम्मा मैं तेरा गरीब हुसैन, अम्मा अम्मा मैं तेरा प्यासा हुसैन। अली ने कहा, है हुसैन माँ से नहीं मिलेगा। हुसैन ने कहा, है बाबा, जब तक माँ दुनिया में और जिंदगी में जब तक माँ नहीं बुलाती मैं नहीं आता। जब तक माँ नहीं बुलाएगी मैं नहीं आऊंगा। शेख अब्बास कुम्मी कहते हैं, बंदे कफन टूटे, ज़हरा के हाथ बरामद हुए। कहा, आजा मेरे लाल, आजा हुसैन, मेरी आगोश में आजा। आखिरी जुमला, ये मरहला देख के जिब्राइल आए, कहा, है अली मुर्तजा, हुसैन को माँ से जुदा कर लें। क्यों? क्योंकि मलाइका में तलातुम है, ये मंजर नहीं देखा जा रहा। अली बेटे को जुदा कर ले। मैं सलाम कहूंगा हसन मुज्तबा को, ज़ैनब कुबरा को, हुसैन गरीब को और ज़हरा को, मगर मुझे एक मंजर याद आ रहा है। शब आशूर और शाम गरीबान, एक 4 साला मासूम सकीना अपने बाप के लाशे पे गिरिया करना चाह रही है। कोई शफकत से हाथ फेराने वाला नहीं। या शिमर का ताजियाना है या तमाचा है। यही है भी औलाद फातिमा ज़हरा। अला लानतुल्लाहि अलल कौम ज़ालिमीन व सयअलमु अल्लज़ीना ज़लमू अय्यम मुनक़लिबिन यनक़लिबून इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह, सल्लल्लाहु अलैका या अमीरल मुमिनीन, सल्लल्लाहु अलैकी या फातिमत ज़हरा सय्यदतुन निसाइल आलमीन, सल्लल्लाहु अलैका या हसनल मुज्तबा, अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। मातम हुसैन या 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 हुसैन। थोड़ा थोड़ा सा अगर आप लोग आगे आ सकें, मेरी गुजारिश है। शब शहादत है, जनाब सैयदा है, थोड़ा थोड़ा सा अगर जहमत ना हो, इफ दिस पॉसिबल
थोड़ा सा आगे आ जाइए। मैं सफ़े भी बनवाऊंगा, लेकिन मेरा दिल है कि चंद शेर में मसाइब के बीबी की बारगाह में, उसके बाद मातम करते हैं। पुरसा देना है इमाम हुसैन को। एक मुसीबत बयान करता हूँ, मुझे हुक्म है, 2-3 अशार सुनिए फिर मातम करते हैं। ख्वाब में ज़हरा ने बाबा को जो देखा एक शब, खुश हुई पास में बाबा के, चली जाऊंगी अब हाय रोने लगी, बच्चों का ख्याल आ गया जब, ये खबर ही ना हुई पास हुसैन आ गए कब। अरे अम्मा ढूंढेंगे कहाँ याद अगर आएंगे, हम तो मर जाएंगे गए आप चली जाएंगे। माँ ने जब ये सुना दिल तड़पने लगा, अरे प्यार करते हुए फातिमा ने कहा, देखो हुसैन मेरे हुसैन ऐसे नहीं कहते। अरे माँ किसी की हमेशा रही है कभी, मैं भी बिछड़ी थी अम्मा से बचपन में ही। अरे माँ के जाने का दुख तो बहुत था मगर, देखो मैं भी तो बिन माँ के जीती रही। तुमको मेरी कसम तुमसे बिछड़े जो हम, जब्त करना है ऐ लाल माँ का ये गम। देखो हुसैन, जनाबी सैयदा की एक आदत थी, जब भी इमाम हुसैन आते थे तो दोनों हाथों को फैलाकर इस्तकबाल करती थी। एक बार इमाम हुसैन आए, बीबी ने हाथों को नहीं फैलाया, मौला ने सवाल किया, अम्मा आज आपने हुसैन को गले से नहीं लगाया। सुनेंगे बीबी ने वजह क्या बताई। अरे हाल मैंने किसी को सुनाया नहीं, खुद तो रोई अली को बताया नहीं। अरे मेरा पहलू शिकस्ता है बस इसलिए, अपने सीने से तुझको लगाया नहीं। अरे टूटी है पसलियां करना पाई बयां, कितनी तकलीफ में जी रही है ये माँ। देखो हुसैन ऐ मेरे दिल मेरे चैन मेरे हंसी, न परेशान हो माँ भी है यही। अरे देखो मरने की अब बात कहना नहीं, मौत से पहले हम मर न जाए कहीं।
तुम हो दुनिया मेरी, तुमसे है जिंदगी, तुमको देखूं तो चलती है सांसें मेरी। देखो हुसैन, और दिन वो आया कि जब चल बसी फातिमा, माँ की मैयत पे शबीर ने दी सदा, अरे तुम बुलाओगे तो पास आऊंगा मैं, टूटे बंदे कफन फातिमा ने कहा, आ जाए मेरी जान तुझ पे कुर्बान माँ। जब हुसैन आके लिपटे तो बोली ये माँ, देखो हुसैन ए रज़ा ज़ीशान दिल थाम लो। रोके शब्बीर कहते थे अम्मा सुनो, अरे देखो तुमने बुलाया तो मैं आ गया, जब बुलाऊंगा आओगी वादा करो। माँ ने वादा किया, बेटा चुप हो गया, जब जनाजा उठा फिर ना आई सदा। देखो हुसैन सैयदा फातिमा, सैयदा सब मिलके जो सफ़े बना सकता है मातम के लिए। आज इमाम हुसैन की माँ दुनिया से गई है, शर्माए नहीं है, फुर्सा दे मौला की बारगाह में, आगे आ जाए जो आ सकता है। सैयदा, यकीन करें हमारी खिलकत सिर्फ इसलिए हुई है, फुर्सा देने के लिए। सैयदा फातिमा, सब मिलके बाबा से बुलान। सैयदा सदाकल्लाह, सैयदा फातिमा, सैयदा है वो मुस्तफ़ा की लाडली, वो मुस्तफ़ा की है दरबार में जब आ गए, दरबार में घबरा गए। हाँ सब बैठ गए हंसते रहे, सब बैठ गए हंसते रहे। हर तन्हा खड़े रोती रही सैयदा फातिमा, सैयदा। जज़ाकल्लाह, सब मिलके सैयदा फातिमा, सैयदा फातिमा। है बाग़े फ़िदक छीना गया, बाग़े फ़िदक, सब मिल गए। है बाग़े फ़िदक छीना गया, बाग़े फ़िदक छीना गया। है तहरीर को झुटला दिया, तहरीर को झुकला दिया। है ज़हरा ज़ईफ़ा हो गई, ज़हरा ज़ईफ़ा हो गई। हाँ क्या हाल उम्मत ने किया सैयदा फातिमा, जज़ाकल्लाह। सैयदा फातिमा, सैयदा फातिमा, सैयदा फातिमा। है जब उस पे जलता दर गिरा, जब उस पे जब उस पे जलता दर गिरा, जब उस पे
है पहलू शकेस्ता हो गया, पहलू शकेस्ता हो गया। है रो रो के माँ कहती रही, रो रो माता कहती रही, है मारा गया मुँह से मेरा सैयदा फातिमा, सैयदा फातिमा, सैयदा फातिमा, सैयदा फातिमा। हाँ वो मदीने की गली, हाँ वो मदीने, सब मिलके, हाँ वो मदीने की गली, हाँ वो मदीने की गली। और फातिमा की बेबसी, और फातिमा है मुंह पर तमाचा जब लगा, मुंह पर तमाचा जब लगा, है ज़हरा ज़मीं पर गई सैयदा फातिमा, सैयदा फातिमा, सैयदा फातिमा। है वो आबिदे बीमार था, वो आबिदे सीने पे हाथ रखे, है चलने से जो लाचार था, चलने से वो लाचार था। और शाम का बाजार था, और शाम का बाजार था। और मुस्तफा की बेटियां मौला हक इमाम या हसन या हुसैन, मौला हक इमाम या हसन या हुसैन, या हुसैन। बाबा से बुलंद सब मिल गए, जज़ाकल्लाह। या हुसैन, या हुसैन। है शबीर की वो लाडली, जज़ाकल्लाह। है सीने पे जो शाके पली, सीने पे जो शाके पली। है जिसकी अबा बन में जली, जिसकी अबा बन में जली। है मुंह पर तमाचों के निशान मौला हक इमाम या हुसैन, मौला हक इमाम या हसन या हुसैन। या आखिरी दो बंद, या हुसैन, या हुसैन। है शामी गरीब आ गई, गरीब आ गई। है आबिद को गैरत खा गई, आबिद को गैरत खा गई। है पहरे पे ज़ैनब आ गई, पहरे पे ज़ैनब आ गई। है अब्बास अकबर कहाँ है ज़ैनब है, जज़ाकल्लाह। बुलंद तर है शाम, है ज़ैनब है शाम, है ज़ैनब। आखिरी शेर है शाम, है ज़ैनब है शाम। है वो असग़रे बेशीर था, वो असग़रे बेशीर था। है वो असग़रे बेशीर था, वो असग़रे बेशीर था। और हुरमला का तीर था, और हुरमला का तीर था। है प्यासा गला क्यों कर छिदा, प्यासा गला माता छिना। है रोई ज़मीन और आसमां मौला हक इमाम या हसन या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन। बराए ज़फ़र इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम बुलंद तर सलवात पढ़े। सल्ली अला मोहम्मद। शरत अस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलामु अलैका या अमीरुल मोमिनीन,
السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين. السلام عليك يا حسن المجتبى. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى أرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعل الله الآخر أني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، خصوصا سيدي ومولاي أبو الفضل العباس وأختك زينب وبنتك سكينة ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا علي زين العابدين. السلام عليك يا محمد الباقر. السلام عليك يا جعفر الصادق. السلام عليك يا موسى الكاظم. السلام عليك يا علي الرضا. السلام عليك يا محمد التكي. السلام عليك يا علي النكي. السلام عليك يا حسن العسكري ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب العصر والزمان. الأمان الأمان سيدي الأمان. السلام عليك يا شريك القرآن وإمام الإنس والجان. أجر الله لك ما وعدك من النصر وظهور الأمر ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا حتى تسكنه أرضك توعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد.